Unsur alami banyu mutlak ada 3. Pertama, rasa. Bilanya banyu laut secara umum rasanya masin. Bila banyu sungai secara umum bisa tawar. Lamun banyu laut masuk ke banyu sungai, pertama hantak, lamak-lamak, lalu ada hujan beberapa hari panas, masin, musim hundang rame. Jangan dipompang, kasihan pengunjung hundang. Banyu danau nang di situ bakambuh tercampur lawan tumbuh-tumbuhan sungai, ganggang, ilung, kayapu, apa rasanya? Hanyau, payau banyunya. Yang kedua, unsur alami banyu mutlak adalah bau. Rata-rata bau ini, bau banyu ini kada baunya, kada ada bau kecuali banyu payau, bau nang kayak akar-akaran gitu. Yang ketiga, unsur alami banyu adalah warna. Semua banyu warnanya adalah terang. Itu banyu sungai karuh yang pada akannya tarangnya. Nah, jadi 3 unsur alami ini, rasa, aroma atau bau, kemudian warna. Ini nampian harus paham 3 ini aja. Bila ada perubahan karena tercampur atau dicampur, di sini pian akan paham hukumnya kayaknya berubah juga. Air mutlak ini bila unsur-unsurnya baik ketiganya atau salah satunya berubah dengan perubahan yang fatal, maka ampih menjadi banyu mutlak. Ini menjadi banyu mutaghayyir, al-ma'ul mutaghayyir, air yang berubah. Contoh yang kayak minggu tadi, banyu segelas, ini banyu mutlak, banyu asli, banyu murni. Ulun ambil gula sesendok, ulun masuk akan, kemudian ulun haru, lalu ulun minum, rasanya nang semula hambar tawar menjadi manis, berarti satu unsurnya berubah. Maka ini lain banyu asli lagi, tapi banyu manis bergula. Paham kenapian? Nah, ini mutaghayyir, sebenarnya berubah dari keasliannya. Nang semula rasanya tawar karena dibuat gula menjadi manis. Bolehlah berwudu, bolehlah berkamih, berbasuh banyu bergula, kada boleh dihurung samut. Berarti banyu galon itu mutlak mutlak. Sesudah ulun buat gula, ulun masuk akan. Bagi nang suka kopi misalnya di 2 sendok supaya kental. Nyaman kalau kopi nang kental gitu. Warnanya nang semula bening menjadi hitam, maka unsur kedua warnanya berubah. Ini sudah bukan air asli, tapi sudah banyu kopi. Biar kita paham bila mengerti perubahan unsur nang 3 ini. Misalnya kada digulai pang langsung dibuat kopi, hiranginya, artinya warnanya aja yang berubah, tetap itu bukan air asli lagi, tapi sudah air kopi. Kemudian sudah digulai, sudah dibuat kopi, biasanya dicium, bau harum kopi, nikmat baunya. Maka unsur ketiga yaitu aroma sudah berubah, maka perubahannya fatal sehingga hilang penyebutan air asli menjadi air kopi. Nah, jadi kita bila maulah kopi atau mulah teh, ini secara fikih air mutaghayyir, air yang sudah berubah. Bolehlah abahnya kita berwudu lawan banyu kopi, itu pada boleh banyak air. Itu lain banyu mutlak lagi. Yang kada paham ini kayak apa lagi? Tenang aja pian. Insya Allah penjelasannya ini mudah, karena memberi penjelasannya keren banget. Tugas ulun ini lembaga dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Kapuas. Jadi di antara tugas
katuar lembaga dakwah ini mendakwahkan Islam dengan mudah dipahami. Kemudian yang namanya mutaghayyir, berubah ini ada dua. Mutaghayyir bil mukhalif. Bagi nama membawa buku silahkan mencatat bila ini dianggap penting. Karena pian tahulah Rasulullah itu diutus di masa-masa bangsa Arab mengalami kemunduran, masa-masa jahiliyah, menyembah Tuhan kebanyakan. Karena pikiran orang Arab jahiliyah, Anda mau urus sugih ke Tuhan ini, mau urus supaya selamat ke Tuhan ini, mau urus supaya hari ini hujan ke Tuhan saya kunggah. Jadi ingat, karena kita ini banyak keperluan, sehingga perlu juga banyak Tuhan. Ini pikiran Arab jahiliyah. Mau model pemerintahan kita juga, Anda mau harus bayar pajak sepeda motor ke Samsat, bilanya razia, sidangnya kejaksaan, kejaksaan gak ya? Mau pengadilan lah, mau urus perpanjangan SIM ke polisi sana. Jakasa ikung aja Pak. Nah, kalau sang ngalih mah kasar kamari, kebanyakan urusan, kebanyakan jalan duit gitu. Kalau banyakan mau urus dapat tunggal aja, misalnya di Samsat ya di Samsat bayar pajak di situ, mah hidup SIM di situ, bilanya karena dana sidangnya di situ juga, kadang ngalih. Nama razia siapa yang berhak? Kementerian Perhubungan sebenarnya. Nah, jadi ketika Rasulullah diutus, situasi bangsa Arab ini mundur, maka Rasulullah menerima wahyu pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Yang perhatikan, Iqra, bacalah. Bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, yang mengajari manusia melalui perantaraan pena, alat tulis. Maka wahyu pertama yang diturunkan kepada Rasulullah membawa dua misi besar, qiraah dan kitabah, baca dan tulis. Maka ketika Rasulullah membawa ajaran Islam, sahabat-sahabat, kemudian tabi'in, generasi sesudahnya bisa membuat Islam jaya karena dua hal, membaca, menulis. Jadi pun ada yang penting, tulis, karena memori ingatan manusia ini bisa hilang. Harus membaca, harus menulis. Pian yang ada hobi membaca ini, anak pian yang dihobi akan membaca, jangan diwaris akan. Mohon maaf, misalnya kita ini kada pintar, misalnya mohon maaf, jangan diwaris akan kadidak pintaran itu lawan anak kita. Misalnya mohon maaf, amang amu itu pang beca, amang amunya di luar nih, tolong jangan diwaris akan beca tuh biasan si anaknya. Harus dirubah keadaan ini jadi juragan becak. Pian yang baisi toko, bakiosan, mohon maaf yang diwaris akan kios itu ulahannya supermarket. Pian yang bahuma di pahumaan, mohon maaf yang diwaris akan pahumaan itu ulah anak pian jadi menteri pertanian. Jadi hidup itu harus maju, harus mutaghayyir, harus berubah hidup itu. Nah, kita ini kada hobi membaca, pengetahuan kada banyak, anak barang yang dirubah. Jadi hidupnya harus berubah ke arah kebaikan. Dengan salah suatu dari tiga sebab. Pertama, sebab mukhalatah, artinya bercampur dengan benda yang suci yang tiada boleh membedakan dan menceraikan dia daripada air. Pertama,
al-ma'ul mutaghayyir bil mukhalid. Pertama, banyu nang berubah sebab mukhalid. Apa itu mukhalid? Benda nang mencampuri banyu itu kada kawal lagi dipisah lawan banyunya. Contoh nang kaya banyu putih masih murni pian buati sesendok kopi pian haru kawalah pian memisah akan antara hitam kopi dengan beningnya banyu asli, kada kawal lagi. Berarti banyu kopi, banyu teh, banyu limus, Fanta dan lain-lain sebagainya nang kada kau dipisah akan lagi, ini mutaghayyir bil mukhalid, bercampur sesuatu nang kada kau dipisah akan lawan banyu. Banyu asalnya banyu murni, pian ambil akan sabun tapas segenggam pian buat pian haru, kawala dipisah antara banyu lawan sabun, kada kau lagi. Ini mukhalid ngarannya. Jadi arti mukhalid ini kada kawa dipisah akan lagi benda itu lawan banyu. Yaitu seperti kumkuma. Ada juga yang membaca kuma-kuma. Kitab ini ngarannya Parukunan Besar dikarang Mufti Haji Jamaluddin, anak dari Datu Kalampayang. Hidup sekitar abad 18 Masehi. Di masa-masa tersebut bahasa Melayu masih menjadi bahasa nasional. Terbukti dalam koin duit 1 sen tulisannya masih memakai tulisan Arab Melayu. Kalau kita orang-orang Banjar karena disebut suku Melayu, tulisan bahasanya bahasa Melayu ditulis dengan huruf Arab, ini sambutannya Arab Melayu. Orang-orang Jawa bahasanya bahasa Jawa, tulisannya memakai aksara Arab Pegon. Ya lah. Nah, jadi dahulu tulisan Arab ini menjadi tulisan nasional. Kuma-kuma atau kumkuma ini bahasa Melayu. Ada kamus yang kandalnya seini nah, kandalnya Kamus Melayu Nusantara. Jadi menghandap orang jadi orang pintar modalnya kalau sedikit ulun isi kamus itu. Kenapa? Karena antara kita yang hidup saat ini dengan Mufti Jamaluddin ini jaraknya sudah ratusan tahun. Bahasa Melayu zaman sidin kada tahu lagi kita. Kumkuma tuh tahu lagi apa kumkuma? Kumkuma itu saffron. Bahasa Inggrisnya orang Arab menyambat za'faron. Nah diulah minyak harum. Za'faron itu dibuat dari bunga tumbuh-tumbuhan nang ngarannya ya kumkuma. Orang Melayu menyambat, orang Barat menyambatnya saffron, orang Arab menyambatnya za'faron. Misalnya pian bertanaman kamami, tahu kamami kan baunya beda lawan daun-daun biasa. Sekalinya kamami ini guguran ke dalam daunnya ini guguran ke dalam wadah banyu kita. Baya dicium aromanya banyu tadi bau kamami, maka ini hukumnya mukhalid karena kalau dipisah lagi baunya tadi dengan banyu. Biar meminum kopi, minum teh, keciuman bau tehnya, keciuman bau kopinya, maka ini sudah mukhalid, bercampur dengan sesuatu yang kada kawa dipisahkan. Dan kapur, dan mani, dan buah kayu, maka ditilik jika adalah ubahnya itu banyak. Bila berubahnya itu fatal, sekira-kira ini bihaitsu, ini ditaswir gambarannya angka ini jadi hilang daripadanya nama air mutlak. Ini kan tadi air mutlak biar buat gula rasanya manis, ini sudah berubah dan antara gula lawan banyu karena kalau dipisah maka ini fatal perubahannya karena asalnya tawar menjadi rasa manis berubah
fatal ini perubahannya. Mutlak lagi nih, kada lagi. Ini mutaghayyir bil mukhalif. Pian tambahkan sesendok kopi, aromanya aroma kopi, warnanya warna hitam kopi, berubah fatal ini. Maka bukan air asli lagi, tapi banyu kopi. Jadi pian kayak apa jadi hukum banyu PDAM? Karena disedot dari banyu sungai, ditampung di wadah yang besar. Kemudian untuk menjernihkannya, tapi sekali lagi warna banyu memang jernih, dicampur bahan ini sehingga ini jernih. Bila pian cium, kaciuman balar bau kaporitnya, berarti banyu PDAM mutaghayyir bil mukhalif nang fatal. Maka banyu PDAM kada sok dibuat dipakai dasar baudu karena baunya bau kaporit. Sehingga tepat saja beban PDAM ini mencampurinya sedikit sehingga kada berbau. Nah, jadi pian banyu PDAM itu mutlak selama kada kaciuman bau kaporitnya. Makanya pian harus dicium kah? Harus kada usah cium-cium. Ad-dinu yusrun, agama itu mudah. Bisa sudah. Oh sudah bisa. 6 menit lagi. Maka tiada dapat air itu menyucikan, hanya suci jua hukumnya. Jadi banyu nang berubah sebab tak campur sesuatu nang kadakawa dipisahkan, sehingga salah satu dari 3 unsur alaminya, misalnya warnanya berubah, asalnya bening menjadi hitam, menjadi coklat, kuning, merah, hijau dan sebagainya, maka ini bukan air asli lagi, tapi air mutaghayyir bil mukhalif. Banyu satruk dibati kasumba habang jadinya. Jangan memakai banyu berudung itu pian. Baunya berubah menjadi aroma kopi, ini fatal perubahannya. Jadi pian paham sudah. Kayak taman kita dulu ke sungai. Sungai itu banyu apa? Banyu mutlak. Tapi mohon pian-pian dan kita ini lah. Amun membuang sampah ke sungai itu nang hancur aja. Misalnya kayak nasi tersisa, buang aja ke banyu, ada aja iwak memakaninya. Jangan benda-benda yang berbahaya, oli mati misalnya dibuang ke sungai, jangan. Ini pencemaran lingkungan. Nang orang-orang misalnya karena menambang emas, memakai merkuri, air raksa, lalu limbah raksanya dibuang ke sungai. Orang-orang yang tak kinum itu yang penyakit kanker kena. Kalau buah aja nang sugih, nang susah penyakitnya. Jangan dibuang ke dalam tanah aja bang, diresap akan ke tanah, ini dibuang ke sungai, air raksanya limbahnya gitu. Perusahaan-perusahaan getah misalnya kayak di Subarang, limbah getah itu jangan dibuang ke banyu. Hendak mengetahui banyu itu sudah tercemar, mau unjung kada rami lagi. Nah sungai kita ini selama mau unjung ini masih kanak, undang dan lain sebagainya. Alhamdulillah masih sehat banyu kita ini, aman aja dikonsumsi. Ibu-ibu nih mohon maaf juga, ulun meneliti bu kenapa orang-orang kampung itu bagiannya bisa kena kanker. Sekalinya manukar kasai muha, krimnya nang murahan, nang saminggu mangasai langsung putih. Sekalinya ujar Bepom itu mengandung merkuri. Apa bahayanya merkuri? Ujar Pak Junai salah satunya memicu kanker. Ya rata-rata orang kampung nang make upnya murahan, kanker payudara beginiannya. Tolong nang laki jangan menuntut jovian bini itu harus bungas. Nah penting babi daripada kada. Nah penting itu jadi harus sehat. Nang memakan iwak bepanggang, tolong jangan hanitnya itu dimakan. Itu karbon apalah pagi lah, monoksida. Iwak bepanggang itu kan dipanggang di api, asapnya itu mengandung karbon monoksida.
Bila nang hangitnya itu dimakan ini bisa memicu kanker. Hati-hati menjaga kesehatan nih. Karena kesehatan ini nilainya besar. Kita beribadah harus sehat. Biar nang berisi penyakit asam urat, mohon jangan terlalu banyak makan kacang. Jaga kesehatan itu. Laki-laki biar ada aritan jantung, mohon nang bini jangan tapi mengalihi. Ano banyak aja. Bukan baju pang aku tahajud nang laki sibuk. Kenapa sudah jantungan? Dan jika ada ubahnya itu sedikit, perubahannya ini kada fatal Bu Ay, atau berubah ia dengan suatu yang jadi daripada air itu seperti kambang. Dalam kitab nang cetakan lain itu kayambang itu artinya kayapu. Maka air itu suci, menyucikan dua. Naskah nang di sini kan tertulis kambang, naskah nang sebutingnya kayambang. Kayambang itu artinya kayapu. Kayapu itu adanya ilung, nah harus di atas banyu aja. Bila bayung ini perubahannya sedikit, maka tetap mutlak. Contoh di banyu segelas, pian titiki lawan panili nang cair. Nah pian haru cium, kok kada bau panili, maka ini masih banyu mutlak. Pian ambil kopi sacuel kan nah sekibit ini pian buat di sini pian haru, sakalnya tetap bening inya, maka ini tetap mutlak. Nah intinya bila perubahannya fatal, baik rasanya, nah asalnya tawar menjadi manis, masin dan lain sebagainya, ini kada murni lagi. Bila perubahannya sedikit, kada fatal, maka tetap mutlak. Sehingga banyak PDAM bila kada bau kaporik tetap mutlak. Paham lebih ya? Ini penting masalah banyu ini. Bapak dan Ibu para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sampai sudah waktu Isya. Karena kita ini membahas tentang air mutaghayyir, air yang berubah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah kadang merubah keadaan suatu umat selama umat itu nang kada hakun merubah dirinya masing-masing. Sehingga ulun tekankan kamana haja ulun